Indiba saoba politician-ni a·selo, saoba demu dakgiparangni a·selo, an·chingko meliatjana jotton ka·aniko dakbaenga da·alo. Ian dakgipa namgijagipa bilrang an·chingona sokbaenga. Jonasa, angni ka·sara ma·gipa pagiparang, angni jongada noabirang, na·simang knalo, tangka poisachi, na·simangko ropemingna, an·chingko chabokna, an·chingko togina gita, an·chingni melie, an·chingni ka·sae donggiparangko, da·alo golmal ka·na gita manderang jotton ka·e. Anga hai ua development-rangni gimin dakpile mitakna gita sikja. Maina ia kamrangkode na·simang nibata, na·simangrangan ia manderangni daka kamrangko nikbata. Angade da·al mangmang re·pakemingna, na·song iko dakjade, uko dakjade, na·song iko man·jok inemingna, na·songko tol·emingna, mikbokatemingna, ropna aro togina sikja. Indiba ong·enggipa obostako na·simangna aganna gita sikenga, aba aganenga, da·alo. Da·alo niate nibo. Ia Congress Party-de darangni against-oba ong·ja. Inasa da·alo Congress Party-ko chilimingna, kemingna, an·chingni A·chik a·songo songdongenggipa manderangko anga da·alo represent ka·enga. Anga da·alo Christian-kosan ong·aija. Indiba an·chingni a·songo chonchongipa jatrangko, jerangkon da·alo, ua dal·dalgipa jatrang persecute ka·engachim, chonnikengachim, onia ka·engachim, iarangoniko jokatna gita angaba saksa warachakna gita da·alo an·tangko kangkare ka·enga. Anga da·alo Congress Party-san, salengsan, angni noktangko anga rimbajaenga. Indiba jatko, A·chik a·songko, aro an·chingni A·chik a·songo donggipa toromkosan ong·aija. Indiba an·chingni India gimikko, je Christian-rang dongachim, je chonchongipa jatrang dongachim, ia gimikko da·alo angaba represent ka·na gita warachakna gita engenga. Inasa, na·simang sakantini ku·monganiko, na·simangni sakantini ku·mongemingna krenganiko nangchongmota. Anga da·alo anga an·tang saksa niaijawani. Knalo golmal gondogol ong·oba, knalo nana rokom ong·oba, an·ching gimikkonan sokbagen. Jekai Manipurona sokaha, aro jekai an·chingni Assam border dongenggipa, hai Uttarakhando jekai ia UCC-rangko implement ka·ani ja·mano manderang sina nangengjok, hai ua CAA-ko ra·baani ja·mano a·gilsak gimik soso jengjeng ong·na am·engjok, iarangna an·ching jajrengna gita nanggen. Ia niamko ge·etgiparangni ge·etani dongaigen. Indiba an·ching jerangan iako jarikpaengachim, jerangan jarikna man·jachim, ian an·chingna kenani donga. Unigimin, anga da·alo, nakpile manderangko ropemingna dongna gita sikja, election-ni gimin buam budu dakna sikja, indiba election-ni gamchatani, aro election-ni gunko na·simang sakanti baksa share ka·angpana gita sika. Nang·ni step-ata bi·sa mangmangni a·selan dingtangna gita man·gen. Da·alode development-ni gimin, anga da·alo rama jal·angni gimin na·simangna aganna gita ropna gita ong·jaenga. Anga da·alo man·jokode iko dakgen, uko dakgen ong·ja. Indiba krenganiko, tom·tomaniko, je dakode an·ching pangnan dongna gita man·gen. Iana da·alo an·ching jajrengna gita nangenga. Uni giminsa iana simsakna gita an·ching sakanti ma·gipa pagiparangko anga ku·mongangenga da·alo. A·gilsak knalo mai ong·gen an·ching aganna gita man·ja. Development-de, jekoba dakbo, jekoba ka·bo, jensalo elect ka·aha, jena chanchie donengachim, jena tikatachim, ia gimikna gita re·bagen. Krengani baksa kam ka·a ong·ode. Da·si agangimin ta ia rostrum-ni gimin agane. MP-nade mai mangmang iara. Mamungna ong·ja. Angan DC-ko ge·etna man·aigen. Rostrum ge·sa jedake access ka·bota natna man·aigen aiko. MP scheme-koba nangjawa. Ianade central sponsor scheme-an namdudu dongaia. DC office-chi ange nibo. Barita crore donga. Barita hajar donga. Niate nibo. So uni gimin ia chonchongiparangko maiko agana. Da·alo na·simangna ku·chakanggen. Dakatna man·aigen ikode. Mamung problem ong·jaide. Indi mangmang jatko a·songko tom·tome rakkina gita sakantini ku·monganiko, sakantiniko krenganiko nanga. Ia tom·tomanian an·chingni challenge ong·enga da·alo. An·ching gita sachan, hai ua Manipuroba rostrum bi·engenchim, rama bi·engenchim, nana rokom daka community hall-ko bi·engenchim. Indiba matchokna, nok dongmanchagimin, mande nokkon pi·galjok, gilja nokkon pi·galjok, dingtang dingtang Isolko olakkigiparangni nokrang nosto ong·jok. Indakode an·chingba indakgipako nangnikenga an·chingara. Niate nibo. So unasa, ia election-de ramram election ong·ja. An·chingni jat aro toromko warachakani, an·chingni a·songo songdoenggipani, manderangko protect ka·grikani, aro kusi ong·emingna, an·senge donganina, an·ching ku·monganiko dakna nanggen. Da·alo Dal gilja dake, bom buda dake mingna. Propaganda ka·na joton ka·enga. Amika siki indakmana, indakmana nimna. Ainan, na·song English man·jako name bon·e mingna kra mura nimna. Oh. Ayo, mitak rak bruk bruk bruk. Inan, an·chingni manderang ma·sina nangani, uina nangani namen bang·kuenga. Indiba maidakana, da·o gital dake an·chingni politics, jensalo election ong·ba, ia apsan pagen. Jap, jep sikari anga knariken. Ba ong·ja ong·ode, knaba ong·a, knajaba ong·a, maiko dal·e ra·na nimna, dal·e ra·tokcha. Manipur-oba ning dal·e ra·ja. Saksa sakgnini a·sel da·alo BJP government ong·jok, BJP NPP government ong·jok. Manipur-o dingtangani dongja. Da·alo iano, an·chingona, an·chingni manderangni vote-rangko man·na, BJP-rangkon miga daknok, Christian-rangkon miga daknok. Indiba, BJP-man government rike, sakgni hanming, BJP-ko nanga nangjaming government rikna. Mitakpana nangjaba, NPP-rangde, omingja. Mani gimin mitakpa dake bisong, hypocrite ong·ja nama, mama, no. Aro Doctor Mukul-ba indinpa, indiba BJP-on napnaplenga tangan. Dal·e TMC chakata dakpisenga. Ia dakbarang hypocrite mingaro. Inasa anga mijao interview ra·mito. Gimikan BJP-ko nanga, BJP-ko nanganiba mitaktoke nimna agana mijao bisongna. Indide BJP-ko mitakana batede, mande gimikan BJP-na pulsang nangan gimikko. Omingja mama. No. Ia manderang ma·nan mitaka dakpil, da·o angni agana dakpilko tongkani.